Nú liggur Mumipápi aftur har og slangar sær. Hann svav eisini í allan gjár. Tað má vera veðrið. Tað er handa býtta sólin. Kanska kennir hann seg eitt sindur illa tilpassar. Hann átti heldur komið í gongd við okkurt enn at liggja og leta soleiðis. Mumimamma hevði rætt. Mumipápa dámdi einki henda hitan, og hann var sera illa tilpassar. Men í løtuni droymdi hann ein góðan dreym, og soleiðis sá dreymurin út. Ein viti. Sjálvandi, ein viti. Viti? Hvussu tá, Mumipápi? Vit fara við báti til ein vita. Nær? Beint nú, so skjótt sum eg finni ein. Hurra! Mumimamma, nú fert tú ikki at keða teg longur. Eg keði meg ikki, góði. Vit fara við báti út til ein vita. Tralalali-dali-dali. Tað ljóðar stuttligt. Og eg fari at skriva eina tjúkka bók um havið. Lalai-dali-dali. Ivaleyst sera áhugavert. Ja, um tað altso ikki bara snýr seg um sólsetur. Mumrikur! Mumrikur! Hevur Mumipápi hugsað sær, at tit øll skulu fara í báti út á handa vitan? Aha, og hugsa tær øll skipini, vit fara at síggja á ferðini, Mumrikur. Ja, sum sigla fram við. Og so ætlar pápi sær at skriva eina stóra, spennandi bók um havið, stormar og skip og sovorðið. Aha, tað merkir, at hann hevur rent seg fastan í endurminningunum. Tja, tað hevur tú kanska rætt í, men eg haldi nú tað, at honum langist bara eftir ævintýrum og avbjóðingum. Ja, hvør hevur sítt. Hugsa tær, vit fara at búgva í einum rættiligum vita á einari lítlari oyggj og bjarga skipini úr stormi og ódnarveðri. Ja, men hvat man vitapassarin fara at halda, tá øll familjan flytur inn? Hann verður ivaleyst glaður, tá lív aftur kemur í oynna, og tað má vera ræðuliga einsligt at vera vitapassari á eini sovorðnari lítlari oyggj. Ja, men tað er kanska júst tað, sum fær summi at velja at vera vitapassarar. Ja, sjálvandi. Mær dámar eisini væl at vera einsamallur, Mumrikur. Á ja, tað hevði eg púra gloymt. Men ikki ov leingi í senn. Nei, for hundin, tað kann vera vandamikið. Tú, Mumrikur, tímir tú ikki eisini at koma við okkum? Út í handan einsliga vitan? Ja. Eg haldi, oyggin liggur her. Ha? Hatta? Ert tú vísur í, at tað ikki er ein fluga? Hvussu langt er at sigla út á oynna? Ná, einar tveir dagar, tað veldst um ættina. Er hon ikki øgiliga lítil? Jú, á kortinum. Men kortini, og hvussu skulu vit finna hasa oynna? Ná, ja, tað er nú ikki so ringt. Eg haldi, eg eigi eina kumpass onkustaðni, og sum gamal sjómaður kennir mann roykin av landi. Gamal sjómaður? Ja, eg eri ikki heilt ungur longur. Tú segði sjómaður. Tig við tær, lítla Mý. Ja, ja. Hvussu leingi skulu vit vera á oynni? Leingi. Oj, so mugu vit hava nógv meira við enn hetta. Nei, Mumimamma, hatta er ivaleyst. Men helst býr onkur á oynni. Sjálvandi ger tað tað, títt býtta fil. Ja, ein vitapassari man vera har. Ein heiðursmaður, ið hevur vígt sítt lív til havið og tolir einsemi, keðsemi og knoss fyri at hjálpa og leiða onnur. Hø? Jamen, er tað tú, Snotti? Hey, Emil. Fert tú ikki heim at pakka niður sum hini? Hesa ferð mugu tey klára seg sjálvi. Eg ætli mær at vera heima og hvíla meg. Eg havi annars hoyrt, at Mumrikur fer eisini við. Eg havi størri uppgávur at takast við. Og so? Tig, tú torir bara ikki. Hví skalt tú altíð blanda teg uppí? Sig mær, heldur tú, at eg blandi meg altíð uppí, Hemul? Tað má vera so upp og niður við tí. Eg dugi heldur ikki serliga væl at svimja. Tja, tú kanst bara taka eina ár ella okkurt, um tú dettur útí, og bíða til onkur kemur og hálar teg upp. Hvat um árin rekur burtur? Ja, tú kanst bara lata teg í bjargingarvest. Ja, men um hávarnir koma og eta meg? Nei, men bíða nú. Nú eri eg ikki djórafrøðingur, men eg eri vissur í, at hávar finnast ikki í hesum farvatninum. Eg vænti, vit fáa góðan byr. Mumimamma, tey eru sein á veg. Ja, ja, sovorðnan skund hava vit nú heldur ikki. Hatta er ikki so tungt hjá tær, Snoddi, ha? Nei, hetta gongur fínt. Eg vænti, vit verða leingi burtur, so tú kanst tað sama flyta inn í Mumihúsið hesa tíðina, so kanst tú ansa eftir øllum. Sjálvandi. Á, eg gloymdi eina krukku av jarðberjasúltutoy og eina rúgvu av pannukøkum á køksborðinum. Heldur tú, tú orkar at eta alt, Snoddi? Tað gongur, ja. Men et nú ikki alt í senn, so fært tú bara ilt í handan har tjúkka búkin hjá tær. Nú loysa vit og taka akkerið upp. Vit damla bara við árini, vit fáa skjótt vind í seglini. Men so, farvæl øll somul. Ja, farvæl, Snoddi, og minst til at lata vindeyguni aftur, um tað fer at regna. Ja. Lyftið árarnar upp. Hey! Eg vil eisini stuttleika mær. Komið aftur, komið aftur! Hvat? Halló, komið aftur, halló! Snoddi stendur á brúnni og veitrar. Tað var fitt av honum. Man hann hoyrir, um eg rópi til hansara? Hey, hey, Snoddi, hey, hey! Hey! Eg vil sleppa við! Et nú ikki alt húsið! Tivita, lítla Mý, hann hoyrir teg ikki. Tað er ótrúligt, sum hann er glaður, at vit fara avstað. Eg skuldi havt verið farin við kortini. Tú, Mumrikur, lat okkum hoyra eitt sindur av tónleiki, nú vit damla út eftir. Nú sigla vit beina kós út í oynna, er tað ikki so, Mumipápi? Jú, ættin er undan, so óneyðugt er at skáksigla. Oj, halda vit fram í somu ferð, so eru vit jú frammi longu í morgin. Ja, kanska, um mann lotar sum nú í alla nátt. Vindur er enn. Tað er vist. Eg trúði ikki, at báturin sigldi so skjótt. Heldur tú, at vit longu fara at síggja vitaljósið í nátt, Mumipápi? Eg meini, tað kann hugsast, ha? Jú, tað er ikki óhugsandi. Ach, hvat er spennandi. Ja, lítli mín. Nú stilti av. Hann plagar ikki at linka so brádliga. Heldur tú, vit skulu fara at rógva? Nei. Best man vera at fáa sær ein blund. Úa, so býtti vindurin. Eg vildi so fegin sæð handa vitan í nátt. Nú køvar hann av í mjørka eisini. Hvar eru stjørnurnar? Tú, Mumrikur, heldur tú kanst taka fyrstu vaktina? Sjálvandi. Hvat nú, lítla Mý? Eg hoyri okkurt løgið ljóð. Hvat? Eg haldi, tað kom hiðani. Sært tú nakað? Nei, men eg hoyri. Harrans malargrót, nú hoyri eg tað eisini. Mumipápi, vakna! Ai, au. Hann lítla Mý. Tú kleyrar á nøsini á mær. Upp við tær! Tað er okkurt løgið! Ja, hvat sigur tú, lítla Mý? Eg hoyri eitt ræðuliga løgið ljóð. Tað ljóðar sum eitt stórt skip kemur beint ímóti okkum. Eitt skip? Tað flytur seg í mjørkanum, og tað kemur nærri og nærri. Men harra mín, rætt hava tit. Vit mugu geva tekin onkursvegna. Vit kunnu royna øll at rópa í kór. Hygg her. Nú er ov seint at rópa. Sum tað er stórt. Tað stevnir beint ímóti okkum. Mumipápi, hvat skulu vit gera? Tveitið tykkum niður, øll somul, og so vóna vit tað besta. Niður við tær, lítla Mý. Hvat var hatta? Mý! Tað rendi ikki á okkum. Jú, tað gjørdi tað. Hvat meinar tú við? Tað sigldi beint ígjøgnum róðrið og afturstavnin, men tað hendi einki. Skúm og sjóslangur! Nei, um eg nakrantíð havi sæð nakað líknandi. Mundu fólk vera umborð á hasum bátinum? Eg haldi, at tað er eitt spøkilsisskip. Eitt spøkilsisskip? Tað er hugsandi. Eingin kjalarvørur er eftir tí, og einki hendi við róðrinum hjá okkum heldur. Eitt ekta spøkilsisskip, oj! Best man vera at seta seg niður eina løtu. Eg havi hoyrt, at um mann sær eitt spøkilsisskip, merkir tað, at okkurt ringt fer at henda. Bara tað, at spøkilsisskip rennur á ein, tað er nóg ringt. Púra vist. Men hevði tað verið eitt vanligt skip, so hevði ikki verið væl vorðið hjá okkum. Tað var heppið, at tað var eitt spøkilsisskip. Ja, soleiðis kann mann eisini siga. Ver nú ikki bangin, tað var bara heilt stuttligt. Stuttligt hent hvørjum flennandi dag. Ótrúligt. Hyggið, hvussu vakur himmalin er. Og mjørkin lættir. Ó, eg má vera durvaður. Ó, ja, ó, hetta verður ein góður dagur. Ó. Ó. Her er hann. Hey, vaknið øll somul! Eg síggi vitan! Nú eru vit her! Ja, men sólin er longu risin. Nei, sum hann er stórur. Tápuligt! Vit hava ligið undir oynni í alla nátt. Lat okkum nú sleppa okkum í land beinanvegin. Leggið út árar, allir mínir menn. Nú fara vit í land. Yes, yes. Tað var nú ógvuliga løgið. Hvat, Mumrikur? Báturin vikaðist ikki í nátt, ella hvussu, Mumipápi? Ikki ein tumma. Hví sóu vit so ikki ljósið á vitanum hina ferð, tá tað kláraði í? Rætt hevur tú. Vit áttu at sæð tað. Hetta er løgið. Kanska vitapassarin hevur gloymt at tendra vitan? Nei, sovorðið svass, lítla Mý, tað gloymir eingin bara soleiðis. Kanska er ljósið farið. Vit fara í hvussu er í land, so kunnu vit sjálvi spyrja vitapassaran. Her er onkur í einum báti. Ha? Hann situr og fiskar. Ó, hann veit ivaleyst alt um vitan á oynni. Lat okkum rógva yvir og spyrja hann. Góðan morgun! Er nakað at fáa? Er nakað at fáa? Nei, men tað er hugnaligt at vera úti so tíðliga. Jú, tað er vist, tað er deiligt. Eg hugsaði, um tú hevði lagt til merkis, um ljós var í vitanum í nátt. Tja, tað veit eg ikki reiðiliga. Orsaka, eg hoyri ikki. Nei, vitin lýsti ikki í nátt. Ha, so hevur hann altso gloymt at tendra hann. Ja, men ikki bara í nátt. Eg havi í roynd og veru aldri sæð ljós í hasum vitanum. Nå, aldri? Men hvat ger vitapassarin so? Eingin vitapassari er á oynni. Ha? Hví ikki? Tað vita vit ikki, men eg havi í hvussu er aldri sæð nakran vitapassara. Búgva tit á oynni? Nú, nú. Tú spyrt ov nær, tú. Ja, eg eiti Mumipápi úr Mumidali. Eg eri komin higar at arbeiða við allari familjuni. Far avstað aftur. Her á oynni er einki arbeiði. Ja, men eg eri komin at savna tilfar til eina stóra, áhugaverda bók um havið. Her er einki at koma til, so farið tit bara heim aftur. Nei, steðga, bíða! Mumipápi, bíða nú, tú styggi fiskin vælsignaður. Kom, lat okkum rógva í land og fáa okkum ein morgunmatarbita. Farvæl. Altso, hasin fiskimaðurin púra groggy. Jips. Hygg, Mumipápi, ein gøta gongur beint niðan til vitan. Frálíkt, Mumrikur. Lat okkum fara niðan og hyggja eftir vitanum og fáa okkum ein bita at eta. Ja. Hví ert tú altíð so løgin, tá onkur nevnir vitan? Tað er einki, sum tú skalt blanda teg upp í, Homsi. Tú vart eisini fúkandi illur fyrstu ferð, eg spurdi um vitan. Okkurt ógvuliga løgið má vera við honum. Nú heldur tú munn, ella tveiti eg teg á bláman. Her er alt, alt ov grýtut. Til hvat? Til urtagarð sjálvandi. Halló. Halló, er nakar inni? Hasin homsin hevði rætt. Her er ikki ein livandi sál her beint. Eg trúði, tað vóru bara vit, ið lótu dyrnar standa ólæstar. Tey hava verið bebbarædd og eru rýmd. Og tivittar Mý, sig ikki sovorðið óhugnaligt. Nú, nú, Snorkadidda, lítla Mý roynir bara at ræða teg. Men man veit aldrin, um hon veruliga meinar tað. Halt so fyri oyruni, tín smágella, tí eg ætli mær at halda fram eitt sindur afturat, tað kann eg siga tær. Skunda tær so eitt sindur. Eg haldi, hasin vitapassarin er uppi í torninum enn, men hann er sjúkur av skipróður og liggur í songini og ringlar seg saman av pínu og hevur ikki verið mentur at sleppa upp í fleiri mánaðir, so hevur hann sjálvandi ikki fingið nakað at eta, so helst er bara einki eftir av honum uttan húð og bein, ella kanska er hann bara rotnaður burtur. Lítla Mý, nú er nóg mikið. Ja, ikki meir. Ja, hatta var ein ótrúlig søga. Ja, tú kanst bara taka hana við í bókina hjá tær. Nå, hvat so, Mumi? Hvat segði hon? Ó, hatta var bara slúður og tvætl, Snorkadidda. Men ikki býtt, Mumi, sig mær nú, hvat hon segði. Hvar fert tú, góði? Eg havi gjørt av, at eg skal fáa ljós í vitan aftur. Nú gera vit alt reint, so her verður búgvandi, og síðani flyta vit inn í vitan øll somul, so skjótt sum til ber. Vit skulu vera teir nýggju vitapassararnir her á oynni. Ja, vit skulu vera vitapassarar. Man tað eydnast Mumipápa at fáa vitan aftur at lýsa? Og hvar er vitapassarin? Man tað vera so, at hann ikki vil passa vitan longur? Nú søgan er liðug, so stuttlig hon var um Mumi, so komið tit øll nú og klappið við mær fyri Mumi. Vit siga farvæl nú og murra eitt lag og minnast til alt sum vit hoyrdu í dag um Mumi, Mumi. Nú dagur er liðin, skjótt náttin er nær hjá Mumi. At sova øll fara í dalinum har hjá Mumi. Tí náttin er best til at sova í, men dreymarnir teir hava ongantíð frí hjá Mumi, Mumi. Nú søgan er liðug, so stuttlig hon var um Mumi, so komið tit øll nú og klappið við mær fyri Mumi. Vit siga farvæl nú og murra eitt lag og minnast til